Ua tasi le faafitiga o aleaga Samoa i o tatou tuaa ua lalago mai i tiasa. E taoama lava paia ma mamalu o aiga ma tama o tama foi ma aiga, le usoga ma Tumua ma Pule, ia. Tasi le faafitiga o aleaga, taoama paia ma mamalu, e laga i matau le faatofalaiga aua le Atua ma lona finagalo. Se i o tatou tatalo. Lo matou Atua silisili ese, le Atua oe o le vavau ma le faavavau. E leai sou amataga aua o oe o le amataga. E leai sou gataaga aua o oe o le gataaga o mea uma. Le Atua silisili ese oe na foafoaina le lagi ma le lalolagi. Faasifo mea uma o le foafoaga ia te oe. Na uia foi tulivae o lagona matou te faasagi lalagi, ma o matou faapea ae ia viia oe lo matou Atua silisili. Ua matou te ioe ma talitonu, o lou alofa tunoa e mafua ai lo matou ola. Ua ua uma na e folafola, e te ia te i matou i taimi uma ma aso uma o lo matou ola, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. O le ala foi lea o lo matou malolosi o matou faiva ma o matou tiute, faia ma le mautinoa, o loo mafutaina pea i matou e oe lo matou Tamā. Faafetai mea uma lava o au faamanuiaga e lē mafai ona tolaulaauina i lo matou atunuu i ao sinasina e oo ia matou fanau, viia lou suafa ma lou agalelei silisili. Matou sauni e fai le matou polokalame pei ona masani ai. Manuia mea uma i lou mafutaina o i matou lo matou Tamā. E faaiu foi le manuia i lou mafutaina o i matou lo matou Atua silisili ese. Ia o le matou tatalo ma le matou olega, mafutaina i matou lenei afiafi, e manuia ai mea uma matou te fai. Ala mea uma i lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso, na faia le faaolataga mo i matou. Amene, ma amene, ma amene. Ia, le ua kea le tatou faafetai ma le tatou faasagi i le Atua Alofapo. Ia. Ia, e leai se isi na o taua o Saleaula. Tatalo le isi Saleaula. Ia, ae lafo atu ia ma le agaga faaaloalo. O le isi foi mea lelei ai, e lelei le matou tatalo i nei Niu Sila, e latalata matou i le Atua, ae faafeiloai outou e latalata outou i le atunuu. Ia, ma le agaga faaaloalo. E faafetai o lea ua ou tilotilo atu o lea ua oo mai le sa o Fale-matua ia Tuipea. Ia, o, ia. Alo, faafetai. Ia, o lea ua maea ona e momoli mea i Matautu Sa ua maea foi na Hello. Momoli laau i Fogaa ma ave laau. To foi le niu tuaoi aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Faafetaia lona agalelei ma lona alofa. Ia, taitai mai foi lo outou soifua ma lo tatou ola ma fai ai ona tatou fetapa'i i luga o peau o le ea. I tatou polokalame masani. Ia, ae ou te le i sopoia le eleele o Vaitupu ma Vaifoa na uluai taunuu ma fofoa ai le Vaituutuu. Ia, ou te muamua ona ou faatulou atu i ou paia Samoa, ia, aua ua taoto i lagatonu, ua uma ona tuulautua. Leai lava se tasi na te toe aveesea. Ia, o paia aua aiga ma tama, tama ma aiga, Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, faapea foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi. Ia, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Ia, faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua. So o se fatafaitaulaga e tafa e fia o lenei lalolagi, ia, aemaise si o tatou atunuu. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Aua e talitonu lava le agaga ma le faamoemoe, a sola foi le la i lona nofoaga, ia, ona ula afi lea o le atunuu, aua ua tatou folau i lagi matagofie. i le alofa matalasi o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, o lea ua tatou i ai i le masina mulimuli o lenei tausaga o le vao. Ia, malie. Tatou agai atu i le faamanatuina o le aso soifua o Iesu Keriso. Ia, o ia o le manaia ma le aloalii o Samoa. O ia o lea ua faasolosolo nei i le afulelea o lenei tausaga, ma ua tatou manatu aua ni taumafa mua mo le tausaga fou. Ia, ona tatou manatua lea, o le alii o le Kerisimasi. Le Atua e manogi ma fou lona alofa i aso uma, o lo o outou soifua, ia ma lo tatou ola. Ia, malo le soifua maua ma le lagi mama, malo le tauatai. Taitai mai lo outou soifua ma lo tatou ola e ui ai na tatou le fepaaiai i le tino nei, ia e tatou te feiloai pea i fesootaiga faaneionapo, ia e le mafai lava ona galo le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia o le tala lea ma le faamatalaga le vao ma Tuipea, ia manuia lau faafofoga mai, ia manuia foi lau faasoa i lenei afiafi. Faafetai. Malo, malo. Alo, lo fetalai. Alo, Tuipea. Ia, talofa. A, o maua mai. Ia, lea lava e maua atu e. O le mea sili o lena e maua lou avanoa e ua e faasee i tua i se paka. Ia, ua lo i nei Australia e o a taavale a la e fai ai ai totonu mea mea o kuka ma mea uma faapena. Le afaina, o lea lava e mafai ona talanoa atu. E malo. Ma faalogologo atu. Ia, faafeiloai mai le atunuu Tuipea ma le agaga faaaloalo. Ia, e matou te auai pea ma fetalaiga ia Saleaula lena ua tea atu so outou matupalapala. Faafeiloai atu i le fita faafogafoga a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei aso. Malo le soifua manuia, malo le folau. Malo. Ia, talofa le vao ma lau fetalaiga Lofupo. Soifua manuia. Puapuagia le tele o feau ma tiute ae le mafai ona tuua lou alofa i le atunuu. Ia, o le agaga lava lena, ne i te i ua le pipii atu foi, ia, faitau mai ia Aukilani, aemaise le toeaina matua ia Levao, i te ua faapea ua tatou fai mea tuulafoai. Ioe, ia o tatou ia e faapena lava. Ia, vagana o se tuatuagoa e le mafai ai ona fesootai atu. Ia na le fesootai atu lava lea, a o nei lava ua faia e le Atua ala o fesootaiga faaneionapo e faafaigofie ai foi mea uma. Ia, o le ala foi lena o le mafai ona fesootai atu ma le faaaloalo. Ua mautu atu i taoto foi i paga le tautiaga le fetalaiga Saleaula e faafeiloai le tatou afiafi. Ia la, faafetai. Le koe ua faafofoga le paia i aiga ma tama o tama foi ma aiga tainane le usoga ia Tumua ma Pule. Laasia foi lau o le fo i motu Sasae, ia e ala e tasi le mauga i Olo. Ia lava. Lea ua tea foi lagi le faasagi aua le Atua ma lona finagalo. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i le paia ma le mamalu o Samoa. Ua mafai ona maua mai le tatou polokalame o le Vao Filifili i totonu o Aukilani nei. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, le gata foi lea e faatalofa le tatou polokalame i so o se tafa o le lalolagi o mafai ona maua mai le siufofoga o le polokalame o le tatou Vao Filifili ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa atu i tupu ma ee o Samoa o lo o talafauto i so o se itu o le lalolagi. Ia, faatalofa atu, le gata i lea, ia, faatalofa i le aufaigaluega totofi pei ona fetalai Saleaula. Lenei afiafi, ia, o le tatou polokalame lenei o le Vao Filifili. Malo le soifua manuia Taito. ia te oe le matua taulagi, alo soifua manuia, o lo o ta'i le soa aua le tatou polokalame. Ia, le gata foi lea o le susuga i le inisinia, malo lava le tautua i le atunuu i so o se ala. Tatou ave le faasagi i le Atua i mea uma ua tatou i ai. Ae e lelei lava le tatou tuutuuloa o le tatou sa leaga e puupuu le tatou taimi. Ae tatou o i le tatou polokalame. Ia, o lea sa tatou i ai i le vaiaso na tea nei i tamaitai, Tuipea. Ia. Afai o i ai se mea o kokoe i tamaitai, ia, ae tatou laa i le au o matai, po pe a uma le, po o i ai se. Ia, manaia. Manatua foi e a o tatou i ai pea i tamaitai e i ai lava foi isi faalagiga o tamaitai e ao ina manino auā o nafa o le o nei lava faalagiga e talanoa i o latou nafa, ia, po o latou fatuaiga tausi i totonu o aiga ma nuu. E i ai le isi faalagiga o le fala lafo i luma, o le fala lafo i luma le vao ma Lofopo. Ia, auā e tatou te faalogo pea i ai i lea taimi, i lea taimi. Taatia lafoga foi ia e taufaifai ma lafoga le kerisiano ma e le o ni lafoga faaaloalo e tusa o tu ma aganuu mamalu a Samoa. Ae tatou faamamafa pea ia lafoga e sili ona tamalii ma taualoa. O le tasi la lea lafoga le vao ma Lofopo, o le fala lafo i luma. I se mai sau lua finagalo i le vaega le lafoga lea. Auā e moi lava i ai polokalame na talanoa ai, a leaga lea ua tatou o tonu lava i le vaega e faasolosolo faafasitepu ina ia manino lelei ai mea ia. Nai lo le mea foi lea o le a foi lea sa i ai muamua, a lea ua tatou solo lava i faiganuu eseese i totonu o le nuu, ia, ma nafa o ia nuu ma uiga o ia faiganuu. Ia, o le fesili lea ma le faaaloalo. Tuipea. Ia. O le fala lafo i luma lea e te fetalai i ai, o le faalupega lea e ave i tamaitai uma. Ia, ailoga, pe i o se faalupega e ave i tamaitai pe a pe sao lau tau manatu atu o le tamaitai ua tusi matua i le saofaiga i totonu o le aiga. Ia, po o tamaitai foi ua tusi matuaina ma faaaloaloina i le saofaiga a tamaitai. O le fala fola i luma po o le O le fala lafo i luma. Lafo i luma. Ioe. Fola. E ese mai le upu foi lea o le fala fola mua. Ou te le iloa la pe ese i le uiga. Ok. Ia, ua le manaia lea o le manaia o le e mapuga ane ai ma isi faalupega ma isi lafoga na. Ia, e iloa lelei ai ma manino ai le eseesega. Aua le upu lea faapea o le fala fola mua ia Sa-Asomua. Oh. Ia. O le upu la lena e le o tamaitai po o pe ave ia Salaia? Leai, o le upu na e ave ia Kaleta, ia Kaleta. O i le teine o. Oh. Kaleta, le kama foi lea. Fala fola mua, le vao? Ia. O le fala fola mua, ia Sa-Asomua a. A le fala lafo i luma le kalago mai tui pea. Ia, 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 lea te, ia, lea ua maua atu le. Lafo i luma. Ia. Ou te le maua, ou te le maua la le tulaga lea Tuipea e te fetalai i ai, tailo ia Lotopou, ma le faafofoga a Samoa. Pau lea o le tala ou te malamalama i ai o le tulaga lea i le falafolamua foi lea ia Sa Asomua. Anaia. Ia, atonu e faasoa mai ai se isi. Ae Alofi po. E leai sa'u malamalamaaga i le aua ia manatua foi o ka maikai o le a le o le o le fala lafo i luma. Ia. O ai tonu le o ai tonu le tamaitai aua o lona uiga lea tatou te talanoa i tamaitai e leai ni ama a leai ni taitoalua a. Ia. A. O leai o le o tamaitai e le i faiaiga a pei o le tamaitai foi e taupou. Ia. Aemaise o le tamaitai matua o le nuu a. A, o le a le uiga tonu o le lafo, fala lafo i luma. Ia. O le atonu e faasoa mai ai foi le atunuu ia manino lea vaega, aua e tasi lea nafa lea faalagiga e ave i tamaitai. Ae peia o le tamaitai lea ou te manatu i ai, o le tamaitai faaaloalogia i totonu o le aiga, pai o ia e folatoga pe a folatoga pe a silatoga le aiga, ia pe ave foi i tamaitai foi ia e o e lea e folatoga mo le aiga, pe ave sisii po o le a le faiga. A, ia, o lona uiga o le tamaitai manatua foi, ia, o aiga uma lava e peia i loga latou e a foi e seei mai i lea taimi i lea taimi. E le faapea foi e tulia o se alo o se alo o le alii po o le tamaitai o ave i ai le, ae o le tamaitai matua o le aiga o loo faaaloalo uma i ai teine o le aiga. Ia, pe tau ai foi latou ua a faaaloalo i ai le aiga, o ia foi lena o la e saofai i o i, la e saofai i totonu o le fale o tamaitai. Fai mai la le mau o tamaitai na o le latou faalupega, o le fala lafo i luma o aiga. Ia, ae atonu e manino lelei pe a faasoa mai ai ia nisi i se taimi. Ae tasi lea vaega taua leaga tatou te vaaia lava i totonu o aiga ma nuu. E iloga lava tamaitai o le aiga a potopoto le aiga potopoto e iloga ai latou e omai e see mai e folatoga. Pe a silatoga le aiga, ia, pe ave foi sisii. Ia. Ia, o le fala la lena lafo i luma, a. Ia, o se faalupega e ave i tamaitai po o le a, ia, ae atonu e faasoa mai foi ia le atunuu faamautu mai. Ia. Manaia, manaia le mataupu. A o le nafa lea e te taua o se nafa e faapitoa i le aiga Sa Asomua a le Vao, le falamua. Falamua. Falafolamua. Ia, manatua foi le mea lea na alu ai ia Salaia, na alai na maua le motu o Salaia, a. Ia. Ona toe o lea o Sa Asomua e aami ia Salaia ua le fia sau Salaia. A, na ua i ai lana tama lea o Kaleka, a. Ia. Lea na fai atu loa i ai le loumatua, ia le tamaitai, ia o mai, o ma ave ia Kaleka, a ou te le toe alu atu, a. Ia faapea la, e manaia ia a faafofoga mai le nisi umu faasoa mai i mea lea nei te i fua ua ese sau tala ma sou sau faalogo ese se mau o isi umu. Tulou, faapena na aumai loa le tamaitai o lona faalupega lea, a. O ia o le fala folamua ia Sa Asomua. Ia, o lou la lea lagona, o lou lea mea ou te iloa, a E manaia o la e faafofoga Samoa. Ia, na, pe a faapea o... Ae i le tulaga lea, a faapea e leai ni se faasoa i le mea lea, a, Ia. Se i tatala le... A tau le tatou laa le tatou polokalame i le au o matai pe a faapea ua leai se... A o le taimi lenei a faapea o i ai se isi e fia faasoa mai luga i le tulaga o Tuipea ma le agaga faaaloalo. Ia. E masalo e se i uma ku le leiga le faasoa mai e le atunuu le vao ma Tuipea i le Ia, ia, manaia la. Foi luma ae e le faasau o se isi vaega o le tatou polokalame ina ia. Ia, ua o mea ia o toega ia o le tatou au tamaitai lea i ai. Ia. Manaia foi le toe lagalaga mai o le finagalo o Tuipea e toe Ia. E manaia ngai piko ia na toe mai nei. Ae o le au matai lea la tatou laa i ai. Pe a faapea ua... Ia. Mai, masalo pe koe 20 minute kala loa tatou lai. Ia. Na mai e taito le isi afa itula e faasoa mai ai le atunuu a. Ia. Manaia. Ae le i faia polokalame a le faifeau. Manaia. Ia, talai mai le vao i le au faamatai. Ia, o le au faamatai a, o le au lea pei o lea e tau tuliloa i le taimi lenei. E le gata e tau tuliloa, ia e pei foi la o le taimi mulimuli o tatou fanau teine a tatou te le i laa. Faapei la mea ia na tatou talanoaina o tu ma aga faatamaitai na masani mai ai. Ou te lagona e tutusa lelei ia, pei ona fai mai i totonu o Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma o lotu lava o siganuu ia. O le fesili masani a, faapei e tatou fanau teine, tamaitai, o fea la lau te maua i le o siganuu lea o, o ekalesia ia le mea lea tatou te naunau ia i le faamautuina ma le faaauauina o tatou tu ma aga ma tatou gagana, e maua i le osiganuu lea o le, o le ekalesia. Ia, ua le fesili tele a lena, lea ua tatou fesiligia i tatou fanau tama, lea ua tatou omai e moi e faalei mautū lelei, ae pei e lilifa le manatu o le tele o faasoa, o totonu lava o le aiga, e ui foi e aumai nisi o manatu, ua pei ua foliga mai, ua faale talitonuina po o fea e sa avea tu vaelua ia ni leo o nisi foi o faasoa, pei e foliga mai ua taumamafa i le itu o le aiatatau, tuu fanau leaga o le aiatatau ma mea faapena. Ua i ai foi nisi o faasoa faapea, pei foi ona fetalai atu i pea. Ua le fiafia fanau e, na le omai sii pusaapa, ae a sao mai tupe, ona faapea lea e ao mai tupe, ae le taitaiga malamalama tamaiti i le mea la e fai. O le auala lena na tatou feola mai ai. Aua e leai nisi e taalogo mai a tatou, pau lava le mea fai mai, hei, pusaapa, hei, sasae, hei, le ulu. Ae le taitai alu alu faapea, o mai si au fanau foi se i talanoa atu i le mea lea. Na ona tei au fai mai le toeaina vaai, oe lea, oe lea, o le faatonuga lava. A o le mea la lea i ai nei, ua tatou omai nei fai mai, ua faigata tatou fanau, leaga ua tatau foi ona fai mai ni leo o fanau ia leaga o fanau la e faia tupe. Ae a tatou tilotilo i le faa-Samoa moni na tatou feola mai ai, fesili ane lava pe na mafai ona tatou fai ni tatou tama. Tailo ia pe na fai e oe Lofipo ma le fetalaiga ia Tuipea, aemaise foi le matua taulagi, pe ona loa au ia kwa le mafai ona fai lou tama i lena vaitaimi. E faatu lea ona o lona uiga lea o le faamatalaga. O tu la ia ma aga, tatou te faafetai ai i le Atua na tofatuina ia tatou fanau ma o tatou augatupulaga le tatou aganuu. A o nai a tatou fanau la ia i nei, o le fesili lava lea, faapei ia tatou fanau, tatou te toe foi i le mea tasi o totonu o aiga. Ae afai ua faaluafesasi loa le tofa ma le faautaga i totonu o aiga, Ua le palagi le Samoa ae pe ua afaafa, ia, faaletonu loa. Tuu atu loa i le osiganuu lea na fai mai tatou o ekalesia, o maua i ina, o maua i ina. Ah, tali ai ia te au a ia i totonu o Niu Sila, Amerika, Australia, matua lava, totonu lava o le aiga, o totonu lava o le aiga. O le tapu'e ai i totonu o le aiga, aua o le ekalesia ia, la foi e tuli le manu o le faifeau ia. Ah, la foi e tuli le manu o le faifeau ia, o la e tau tapu'e agaga o tagata ma kau fa kau kafikafi agaga o tagata palapala. Ah, ia, talofa i si faifeau. Afai la o le galuega a le faifeau o le tau tafitafi o agaga o Samoa, ah, ia ma toe tau fai mea ia. Ah, ia, oh, ia ua atili na. A o le tulaga lena, o totonu lava o aiga. Ah, ia, ae tatou o i le au matai. Ah, Ia. Aua pei o le au lea. Ia, o le au matai lava ia i totonu o Samoa e matuā malamalama lelei. Ah, pei o ia lea o le pule o le aiga. Ah, o matai foi, e eseese matai. Ah, manu au tatou oo mai i le tulaga lea o matai. Ah, o le upu, e le mafai ona ou tuua le upu lenei so o se mea ou te alu i ai, ma fai ai polokalame mo le atunuu. Le upu lea faapea, o tatou ua nao ni matai, a o loo i ai le matai sili. E ese le taua o lenei upu i la, leaga lea ua tatou oo i le level tau matai, le au matai. Lea foi la ua amata ona tatou o i mea faamatai, o lou matai, ese le taua o le upu lea. O tatou matai, ua nao ni matai, a o loo i ai le matai sili. Ma o le matai e faalogo i le matai sili, o le matai atamai. Leaga o la e fai mai, e aoga foi le Tusi Paia e faatonu ai e aoai ai, o ai lena, o le matai lena. O le tagata la e faalogo i le matai sili, o le matai poto lena. I lou lea lagona, manu tatou te le i o e autala lelei le matai, e tatou o tau tilotilo i luga o le matai, le ulu o le matai, le mea e tatau ona i ai le matai, i le tulaga ai o le matai. Ia soifua i lou lea lagona faamatai, o lea ou te tautala au ia i lou matai. Ou te lagona lelei ana le senoa le Atua i le matai o le vao, faifua le matai o le vao. O le ala foi lea e ala ai ona pele le faitau lea i le olaga o le vao. O lou matai ua nao se matai, o le vao ua nao se matai, a o loo i ai pea lou matai sili. Lou matai sili o lou maluapapa ou te tua i ai. Ou te tua i ai. O mea uma ou te alu ai, o tele mea tetele ou te alu i ai, ou te lagona lelei le mea lea. E mafanafana ma ou ma tu manumalo mea ou te alu i ai, ona ou te faalagolago i le matai sili. Ia ona tatou o loa lea e autala matai o le atunuu. Auā o matai o le atunuu e pei lava o laau o le vao. E le tutusa laau o le vao ma o latou aoga, e eseese laau o le vao ma o latou faaaogaina. E tai pei foi o fetu o le lagi. E tai pei foi o fetu o le lagi. E i ai fetu tetele ma fetu pupula malolosi. E i ai foi nai fetu toeitiiti a tau le iloa atu. Faapena uma foi mea o matai o le atunuu. Ia, e tele lava mea e faatusa i ai le ia matai o le atunuu, e eseese matai. Ou te lagona tuu atu foi e faasoa mai le atunuu ia fetalai foi Lofipo ma Tuipea, aemaise foi le fetalaiga ia Tuipea. A faavasega mai nei nofoaga o matai ma ituaiga matai, aua e iloa matai i totonu o le fale. Ali. E fale loa le matai, ia le fale o matai, iloa loa le matai ma lona ituaiga matai. Leaga o le fale o Samoa ua uma ona totofi, ua uma ona faaigoa ona pou uma. O le tulaga lea ou te fai atu ai, e le tutusa matai. Ia, O le tatou mataupu lea, Tuipea ma Alofipo i lenei afiafi. Malo. Faafetai. La, tala le tatou laina Siama ma Laupolo ma lea ua i ai le valaau faamolemole pe a tusa ai ma finagalo. Ua lelei. Ia. Ia. Talofa i le valaau. Talofa i le tatou valaau, ia. Na. Ia, talofa lava. O ai suafa faamolemole. O Vin. Oi? O Vin. Ia. Ia, e leai. Suafa palagi. Ia, a laga o au a o le Samoa. Ae e pei o lau faafesili, ona ia, e tele o, e magaia tele le mataupu, magaia tele, ia, e faamalulu foi pe a faapea e sala ese atu sa'u faamatalaga. Ia, ua ia. Na ou manatu pe i ai se mataupu faamama mai foi le e aoga foi mo alo ma fanau e avatu ai ni o latou manatu, ia ae pei ua mamaho tele. Ia te au a ia, e le o, o le upu sao a ia, o le tautala au ia mo au. E pei, ia, ua faigata foi na malamalama tele, ia ae aoga, e aoga lava aua e tatou te oo uma lava i tulaga faapea, ae i le faigata manatu a ia, a pe i ai se mataupu foi lele e mafai na faasoa atu ai foi ma alo ma fanau, aua, ia ae i laka ita faalogologo mo ka ita ia, ia e foliga mai pei na o e lava e i ai le tulaga lea latou te silafia ia tulaga. Ia, ae ui lea, e aoga i le faalogologo e maua ai foi manatu. Ia, e pau mo le tatou taimi ma le agaga faaaloalo. Mo le tatou taimi ma le agaga faaaloalo. O masalo e toa e faafofoga lea i le tatou mataupu. O le tatou vao filifili, o na e faasolo lelei mai lalo i lalo, pe a faafofoga lelei le auivi. Le salote mai le au o mea o taulelea. O le taimi la lena ana faapea, o le taimi tonu na tele ai ni faasoa mo outou, aua o le taimi na o le autalavou. Le foi faatoa uma atu nei ia le faasoa mo tamaitai. Ia o le taimi foi lena, o lea ua laa le polokalame i le au matai, a ua uma le au taulelea, ua uma le au tamaitai, o lea ua oo i le au matai. Masalo po o maua mai ma le agaga faaaloalo. Ia, ua e leai se manatu e faia, ia faafetai, manuia polokalame o le afiafi. Ia faafetai lava. Faafetai. Na ua i ai le isi valaau faamolemole. Talofa i le valaau, o ai le suafa? Talofa uso. Talofa. Ia, mai pua. Malo Alofipo. Malo Alofipo. E, talofa, ia ke o le toeaina matua o le polokalame. Malo le soifua maua ma le lagi e mama o le ae. Manuia faafetai, le alofa o le Alii. E foi e manuia ia Tuipea ma le vao. Ava Vaitua. Ia, malo le soifua e ui lava i le tatou vaa i vasa, ia, o lea e faalogologo atu, o lea pei tatou, o lea tatou te mafuta i nei. Ia, O le mea sili ma taua, maua pea lo outou soifua laulelei. Masalo tatou te aulia Kerisimasi e le maua nisi o outou i le faamai. A pau le mea Malo le lagi o si mama ou i uso tou a o Lafipo, o Lafipo, ia lelei lau alo. O lea ou te faatali atu po o afea e lafo mai ai sau tusi. O se talo. O le talofa alii. O, Vaipua mo lou silafia, o au ou foi mai le mea lena o le Koviti, ua uma ona ou foi mai ai. O. Ia, Kai, e ua kai uma, lelei. ua uma na lau lua vaiaso, lau, ia, faafetai i le Atua o le o. A ua ou foi mai i le vaega lena. Ia, lelei pe afai ua e foi mai ai. Ae le mea leaga ne i te i ua e foi mai ai ae toe maua ai. Ia, ia, ua tulaga na, ua e le faapea e avea le foi mai ai e le toe maua ai. A o le mea lena o le tala sao lea e fai atu. O au ua ou foi mai ai, le faatoa uma atu na na ou faanofoesea. Ia, faafetai. E tasi afi mea Malo soifua manuia ia te oe le tama matua. Faafetai. Tasi asi mea lea ou te fia faasoa atu ai o le o le upu lea o le fala lafo i luma. Ia. Ia. Pei foi ona ou fai atu pea i tatou mafutaga ona o le o le tusi ia toeaiina ia sa ou tautua ai i le 3 tausaga le le faleula. Lea sa taitai sa peresetene ai ia Afa ma Sagamaua. 3 tausaga o ou tautua ai i le faleula lea. Ia, o au sa faia le agatonu a kamali'i e 32, e 12 Savaii, ae 20 Upolu, le faleula lea. O lea la o au na mea fai meaalofa mai toeaiina ia i le tusi, ia lea lea taatia ai i luga o lau laulau le tusi lea, fai mai le mau a toeaiina, o le fala lafo i luma, o le tulafale le faia upu a le nuu. O le tulafale atamai ua ave i ai le faatuatuaga a le nuu, so o se mea a le nuu, o le tulafale lava lea e faia mea uma a le nuu. E ave foi se tulafale e tausia se aiga e poto e faia upu a le aiga, e i ai le sao o le aiga, a o se tulafale e faamoemoe i ai le sao o le aiga, o ia la e tau o le fala lafo i luma. Ia, e pei e na ona avatu lava faapena le finagalo o toeaiina ia pei ona ou fai atu e 32, o le latou lena mau lea e i ai i le faaupuga lena o le fala lafo i luma, o le tulafale le faia upu a le nuu e i ai le, ua i ai le faatuatuaga o le nuu. E mafai foi ona ave faapea, lea e faaaoga soo foi e fetalaiga a tulafale, o lea ua matau atu ua fai lou fofoga ma fala lafo i luma o le, o le, o le usu faaaloalo. Tusa o ia o le uluai lauga o le taeao pe a faaupu i se isi faaupuga. O le fala lafo i luma o ia o le fala lafo mua. Ia, na ona ou avatu faapena foi sou vaivaiga e fesoasoani i polokalame. Ia, ae e le faapea e fai ai, o la e matau atu pei tau ave lilifa i tamaitai. Ia, ae e faapena lava le uiga so o se mea e agatonu i ai le upu. Ia, e leai se mea o i ai, pau lava le mea ia sao lona faaaogaina. Ia, pei o lau lea fesoasoani atu i le polokalame, faamolemole afai foi e le taugamalie i le faafofoga. Ia, e lelei lava le avatu pea i luma i ina e filitagaga i ai la outou faautaga ma la outou tofa, ia, aua se lelei mo a taeao. Ae alofa i po sau tusi o lenei lava ou te faatali atu. Ia, o lelei, taatia mai, taatia mai ia te au e ke vili atu taeao i lau telefoni lea te au lau telefoni. Ia, aua leaga la ou te le o i le fale, o lea ou te falepuipui i le i le Hillcrest i le falemai, lea ou te saisaitia ai i i. Oi, Vili talofa mai e. lau numera, lau lau mobile lea ou te vili atu ai o le 021 208 ia ma le 1807. 2 o le 021 208 ia 1807. Alofa tele atu uso, alofa atu ia Ai, ia alofa ua foi uma ia te oe na le ona tama matua. polokalame manuia lava le le agai atu i le Kirisimasi ma le tausaga fou. Faafetai. Faafetai, faafetai Vaipua. Ia, o le finagalo lena o le tama matua. Ah, lea ua faafofoga Samoa i le tama matua. Manaia, manaia tele. Ia le. O le finagalo lea o le tama matua lea ua faaalia, fai mai, o le finagalo lea o tagata e toatolu sa faia le faleula. A o lea foi ua taatia foi le finagalo o Tuipea ia, e manaia foi le faafofoga. O le taua lea o le faasoa Samoa, talatala mai le tofa ma le faautaga, ma sasaa mai le saa faaoti le tofa ma le faautaga, se i sufi le taua o tala ia ma upu ia, ia po o fea tonu o taatia ai lona matagofie ma le agaga faaaloalo. Lai se tatou valaau. Talofa, talofa le valaau. Faatalofa atu i lo outou sa seetolu. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei afiafi. Faamolemole po o ai le suafa. O Tuuu. Talofa. Ia, o le mafuaaga lena o lou valaau atu e lelei le faasao o le mea lea tou te aumai Ngai ka pau nga le nuu e tasi e faatau i ai le faalupega lea. Fala lafo i luma Sa Asomua. Leaga o Sa Asomua ma ona aiga e lua. Aiga e lua o Kalaepa ma Tapusalaia. Tagata tonu la na e ave i ai le upu lea, o le fala lafo i luma Sa Asomua. Kalaepa ma Tapusalaia. E lelei lou faasao atuga o na e le i mamao tele i tua la outou alu. Ia afai foi o outou ni failauga o lea ou te faalogo atu tou te avea sii ma a mea tou te, ia, ou te iloa atu tou o ave sii se siumu pe a. Ae ua tou foi faafia o ave ni sii siumu. Ia na tou te, lea la ua ou faamalamalama atu, pau lava na o le nuu o Samoa e ave ai le upu lena, o le fala lafo i luma Sa Asomua. E ave ia Tapusalaia ma Kalaepa. Ma lou faaaloalo lava, manuia lo outou afiafi alii. Soifua ma ia manuia. Faafetai. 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 O le taua lea o le faasoa mai. Ua faafa na matou feiloai ma Siumu pe afai ua faafofoga mai le tootoo lea. Alo, leai se tatou valaau. Ona inu le itumalo Siumu, o le vao lea tautala na faafesagai ma Siumu. O upu lava nei e feaveai i o, lea ua ou avatu i luma ae faafetai mo le faasoa. Taua le faasoa lea e aumai tonu i e ona mea, ia e faafofoga i ai le atunuu ma le agaga faaaloalo. Talofa le valaau. Alofa lava tou afioga. Ia, soifua manuia po o ai lea i luga o le tatou valaau. Figota. O Figota, malo po le apuga. Ae Talofa Figota. Agaia foi le mataupu. Ae i ou lava talitonuga, o le tagata e avea se mea o se faaaloaloga, o ia lava e faia uma upu. Tasi lava le tagata e faapea foi le aiga e tasi i ai se finagalo o le aiga, o ia lea na te faia upu pe a fai se mea faapea se sii foi lea se maliu po o se mea lava e fai. Tasi lava le tagata, ua tasi i ai le se tofa a le aiga, o oe na la e faia upu o le tatou aiga. Ia pei o lau la faalogo i ua ua ka foi uka i Samoa i ngā mea ua ka oo foi i ai mea ia. Ka oo ai ai, no oo foi i Savaii ma taamilo i Savaii. Ia, o le tagata e faia upu o ia na e faia uma mea uma. E leai se isi toe tuu i ai, ua lau uma na maua le tasi e le aiga, o oe e te faia upu o le tatou faigamalaga. Ia, pau na o lau tala e fai ai, faafetai lava mo le avanoa. Malo. Manuia le Tai tou aso. Figota. Ia. Soifua. Tai. So, valaau Seama, laua Polo, laua po. Alofa i le valaau. Talofa. Alofa. Hello? Alofa i le valaau. What's up? Hello? Vaiku. Mapsua na ua i luga le laina. Oi, oi. E, Kalofa, sua. Ia, ala ko papalupaluga mai polokalame makagofie nei kula le afiafi ua laka mai foi ma le Kirisimasi. Ioe, vai se unga le koe feiloa. O le matua tele le va lea na tatou i ai. Malo faafetai i le faalogologo atu lava foi i polokalame ua amata mai le vai ia taimi foi i kau lea oh. Ua pei o lea la koe au kalu ngai tua ngai mea ai mea ngā foi ngai sa avatu fia avatu i ni manatu o le le taimi e faataulelea ai le ia le kama talavou lea. E pei e manaia o le isi auala e le mafai na tea mai loa ma le aoga alu sao i le faaumaga i lau au lea tilotilo. O lo o i ai le fale le faifeau e o i ina pe agai i ai le ia ia le tupulaga foi lea ua le aoga i aoga palagi. Ia ona o loa lea i ina i le fale o le faifeau e fai galuega a le faifeau, e fai aso lulu, mea uma faapena. Ia lau mai o le a le mea e manatu i ai le faifeau. Ia ma momoe ai le faifeau, a oo i le ao, ia ona alu lea o le tagata i lona aiga e fai feau faatoa oo mai foi i le afiafi. Ae i ai le aoga kula a le faifeau ia e tusimaa tamaiti ua laiti. Ia tasi lena tilotilo i ai. O lea ua tatou mai i le manatu lea ua ia o le fala e lafo i luma, ma e i ai le finagalo ua faaalia. A o le pei e tau tilotilo i le galuega foi lea e fai e le e ia e tamaitai o le o le ai i le fala foi lea pe a oo i le taimi e fola ai ia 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 mea sia le atunuu aua le ia po o se sii po o se taligamalo foi ua ia ona avatu lea o le fala lea ua lafo i luma, o ia la e gafa ma koga nei ma koga lea o le a faalio i luma le. Ua i ai le isi manatu lea faapea i totonu o le o le tatou aganuu, e le folaga i taimi nofotagi ia koga a aiga a. Tasi lena tulaga e tilotilo agai i ai foi gale, ia, aua o le galuega ia i lata faalogologo atu, ia, o ese outou, e ta te faalogo atu ua mamulu lava le upu a le isi loomatua, ia, o atu i o le atu. O atu i o le au nofotagi oe mai ai tou. Ia, o nai mea e maitau foi gale, ae leai se atoatoa i ai se lagona. Ae tuu se ia, ia, o se manatu vaivai na i lenei tulaga o le mea ni. Ia, ia manuia lava le aga atu i le tausaga le Kerisimasi, ia, ia tou afioga foi, ia, ma faapolepole mai la outou polokalama, ae tapuai atu pea, faafetai lava mo lou avanoa. Kai loa matua. Kai matua. Feiloai pea. Malo. Ngai malosi mea lou siufofoga. Ia faafetai. E le o i ai se tatou valaau i le taimi nei, faamolemole. O lou lagona le vao ma Lofipou. Ia. Ia. O le faafetai e o le finagalo tuuu lea sa aumai. Ia, ia, o le finagalo lena faalotoifale faasiumu ia, atonu o se finagalo faalatou ia lena. A. Ae e le o se upu e fitoitonu i se nuu. Ae mafai lava ona finau le tagata ia o le nuu o le upu e gata ia latou. E le se upu a le se nuu le mea o tau o le fala. Lea e tatou te faalogologo atu lava. Ia. La e faaaoga tele, atonu latou te faaaogaina faapena i ni tamaitai faapitoa. Ae le mafai ona tatou tuua, leaga o la e faaaoga, la e faaaoga e Samoa. Afai la e le i teletele se faafofoga a isi tagata i isi afioaga, ia, a o la e maua mai e isi tagata o la e tele lo latou silafia i faiga isi afioaga. A. Ia, ou te le manao foi ou te avatua i luma le tamaloa na faamatala le upu lea. A o le tamaloa ua iloga ana tusitusiga foi i le aganuu. Na na faamatala ia maua ma se tasi matai i le agaga lea o le upu lea o le fala fola i luma. E le o se mea e faapitoa, o le e ave i tamaitai e faaaloalogia e le aiga, aemaise le mea lea. E pei e faauiga foi lele, a fofola le fala, o le a silatoga i mea sina a le atunuu le aiga, e le soona lokea e se isi, e iloga tegi o le aiga e gogofo i luga o le fala lea e fola ai le ia mea sina. E le mafai foi ona soona siia i luga e se isi se koga, ae le i oo i lima o kenya ia e taua o le fala lafo i luga. A. Ia, o le uiga lena o le faamatalaga. Ia, o le atunuu e faaaloalo foi ma faafetai i le finagalo o Tuuu lea ua faamanino mai foi. Ia, o le mau lena a lona afioaga, lea foi sa faamatala foi e le vao ia le faitau tasi o faitau faasiumu i le agaga lava lea o le upu e tasi. Ia, a o lea foi e aumai e toeaiina matutua ia, e faauiga i le tagata na te avea le sii ma faia upu o le aiga. E leai se, o le atunuu o le manaia lena, ia tatou iloa, ina ne i te i ua e taofi i se mau e tasi, ae alu atu, o la e taaalo mai ai ia o le la itu, ia na e ita loa lea e faapea, a, sole, o le mea la alii faapea au na o matou, ae leai, o Samoa alii e, Faauilavea. leaga o le upu e uiga i le atunuu o Samoa o le maufilifili e Maopolo ma Lopo, ua i ai le tatou valaau faamolemole. Ia. Tai. Faatalofa i le valaau o Atuafa. O koe laku lava i le vaega lea, faafetai lava mo koe mo atu lou avanoa. Ia, nei vai poa. O le faafetai lava le vao le vao o lea sa e saunoa ma e fetalai sao i le upu lea na fai mai ai Tuuu. Manatua foi o Samoa e lasi uiga o ana upu. E le taotasi se upu, e tasi le upu o Samoa ae tele lona uiga, ona uiga. O upu o lea e kau ke malamalama lelei i upu ia na aumai e e ku o o o o o faalupega na faaloko i fale o Siumu ia. Ae a tatou uo loa i le i le lava tele o Samoa ma ona upu fai, e uiga tutusa uma lava upu, e tele uiga o le upu, ae le e e e tele e tele uiga o upu. Ia, lea foi la pei ona aumai a pau le mea ou te tau tetea i le mea la e fai mai, na o Siumu lava e i ai le upu lea. E leai faamolemole tuu e le ni upu a Siumu, ia upu ia upu o Samoa. O faalupega lava na o le tou nuu, ae le taofia ai fua upu o Samoa, e pule lava Samoa latou i afioaga ma alaalafaga latou te faaaogaina upu leaga o upu o le gagana Samoa. Pei o le mea lena lea ua ou toe alu atu ai i luga e fia faasao le mea lena ne i taitai sese ai le faafofogaaga a le atunuu. Ae manuia le faasoa uso. Ia, faafetai, faafetai Vaipua le toe maua mai o le avanoa. E faafetai. Raise tatou valaau faamolemole. E faatalofa i le valaau o ai suafa? Ia, o Renee. Ia. Ia, faafetai lava mo le polokalame matagofie. Ua e masani lava ona ou alu atu i luga o tou polokalame ae le i malaga atu foi le ia le tofa ia Tuitea ma Alofipo i le atunuu o lo o pele ai le susu ma le meli. A. Oi, lea ua faaaloalo atu lou tiufoga alii ua leva e le i toe. Lea la faatoa ou manino atu. Aiga malosi. Ai, ua le toe i ai se aiga malosi ua leai se Safata muamua o le o lea e ese le mea la e o i ai. Te auali e ke tau faaosooso ni. Oso mai faamai ia. Ia ae se ou alu atu e avatu pea la ita ia. Ia. Manatu faamolemole ia malo lava ia te outou tama le atunuu. Ia ae faafetai mo le avanoa. Ia se i ou faasoa atu leaga lea ua ou faalogo mai, na ou faalogo mai foi lava i lalo i le pitonuga o i ai o fai atu foi le faasoa lea i le vaiaso lea, a, lea taua ai foi le matou itupa. Ia lea foi la ua ou toe faalogologo atu. Ia e ao la ona avatu i ai se aua e eseese uma lava ia faiganuu ma tulaga e i ai nei mea o tamaitai. A. Ie, O tonu la ia o le matou ia nuu, ou te avatu sao lava se i vavagā o aiga aua e i ai faalavelave tau i le aiga ia, a i ai mea e fai, ia ua o foi na le o i fafo o i fea. Ae a i ai la mea e fai i totonu o le nuu, ia, e fai tasi ai i i, ou te tautala sao lava au. Ioe, ou te tautala sao lava au ia ma lou faaaloalo i i lou nuu i i itumalo lea o Safata. Ia, ma e a faapea e foi e i ai ni e leai se aua e sao lelei. Ia tailo a i ai, ua o i ia ia te au i le matou ia, e le lotea e ni fafine foi na le tulou lava le upu, tulou foi nai paolo aua e o au o matua mea o fanau o la e fai paolo atu i aiga foi ma nuu. Ia ae e iloa foi lava le va fealoaloai latou ma le mea a malamalama, ia e faapena foi na malamalama ia ituaiga mea faapea. A faapea la e alu se e masii se faa se i se faalavelave ae ua leai se mea tautege, ia a o i ai le faletua. Ioe, o le faletua la lea o le sao, ia o gaia lena o le a alifo loa, ia saofai loa i mea nei tautoga. Ae a faapea la e alu ai se fafine, ia ia te au la ia, e le talafeagai. Ia, e leai. Tonu la lou nuu, ia lea ua ou tautala ma lou faaaloalo, e le soona fai lava e se isi nei ia ama mafoa. Ioe, fai tasi lava i au le tautala atu leaga te tautala lava au ia ma lou faaaloalo. E le gatia foi se mea. Ioe, leaga e i ai nuu e feagaiga ma ia matou i tua le i Safata. A i ai foi mea e faiga, ia, e laku au i i alu see mai o i le la nuu o le mea na tau o feagaiga osi. Ia, e faapena foi la isi nuu e tolu nuu i lou nuu. Pei la o le mea lea fai atu ai, o mea, e lote lava e tamaitai la se i vavagā ua leai se tamaitai. Ia, na faatoa alifo loa la se faletua e saofai, tulou foi faletua o alii foi po. Ia, o nisi la mea tautonu a le nuu ia, ia o mea la na e patino tonu ai i aiga pe a masii foi latou ia aiga i fafo atu. A o totonu lava la ia o lou nuu, leaga o lou nuu, na o le tolu lava nuu mavae. Nuu taulelea, nuu ia faletua ma tausi, ia ma le nuu o tamaitai. Ioe, a faalupe la le nuu o tamaitai matou, ia afio mai lau afioga Poto ma Tumusa, ia, o lena, tamaitai ia mea la lena lea ua ou faalogologo atu i le polokalame, ia e manino foi, manino lava ma malamalama, e le soona faia lava, ia atonu ai ese ua ese foi nei vaitau, La la e faafofoga le matou nuu, faamolemole, ia na ua tou silafia lelei le faavae na sau ai tatou nuu. Moi ua uma atu ia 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 tamalii foi o i totonu o le gafioaga le Alofaga Ama ma Afua, ia lea tau ave lea e toatele ma matou nei fanau e tupuga mai i le le aiga lea, i aiga ia lou so'u faasoa atu na le faaaloalo lava i le tou polokalame le Vaopolo aemaise foi Tuipea ia ma lau tofa Alofipo ma le afioga ia Taito, ia o le faasoa lena. Manaia. Faafetai. Faafetai lava. Ia faafetai ia manuia lava le tou faamoemoe, manuia foi le faaiuga o le tausaga, ia alofa atu lava mo outou, ia soifua ia. Soifua. Ia soifua loa. Manaia le faasoa si tinā lea. Manaia tele le faasoa si tinā lea i tulaga. Ona o lea e molimau le tagata o ana mea tonu ia sa fai. Ma o le tulaga lea sa i ai le atunuu. A, e le manā ma le laina o le amiotonu lea tatou te ioe faatasi i le mea lea, lea na faasoa ai le tinā, o tamaitai a o aiga ma nuu e lokea mea nei o koga. A, ae o le ala tonu lena lea na fai mai ai le Malietoa e taoama paia ma mamalu, ae laga i matau le faatofalaiga aua le Atua ma lona finagalo. Leaga ua sua magalo ia le mea o le maopaolo. A, ua mafua ai ona loke koga i le taimi lenei. A o le amiotonu lea na saunoa na i ai le tinā lea. A, e ona o le atunuu o tatou faatauaina le talalelei. Ia, o le mafuaaga lea e, a, ma le agaga faaaloalo. Tailo i ai, a o lou lea lagona. Manaia. Ae a faapea uma le mea lea pe toe tasi se tatou valaau Lofipo, a, po o le a sou finagalo. Ia, o ka valaau mulimuli lea, ia ona tuu atu lea avanoa e. Manaia. O se tatou tala, ia, ma. Na ua toe alu ese ma le agaga faaaloalo. Ia, ua leai se valaau i le taimi lenei. Ia. Ia. O le, tailo ia i le tulaga lena, o lou na tilotilo i le faasoa a le tinā lea na aumai nei. O le amiotonu lena sa i ai le atunuu i aso ua alu. A, e pei foi na le leileia nai, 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 nai fafine nofotane o ese. Fai mai o ese, o ese fafine nofotane aua le, aua le tagofi i koga. A, fai mai o ae tamaitai o aiga e loke koga. O le sao lelei, i lou lea lagona. Ae mo le taimi nei, ia ona o le talalelei, ia tailo i ai o lou na lagona Tuipea ma Alofipo, vaeatu le faafofoga a Samoa. Tatou valaau mulimuli ma le agaga faaaloalo. Ia, talofa, Talofa le valaau ai le Ia, faatalofa atu lau fetalaiga Alofipo, faatalofa atu foi matua ia Tuipea. Ia, aemaise foi o lau fetalaiga le Vaopolo. Malo, malo le soifua. Maua ma le lagi e mama. O manuo lele Kefogi le fia fai atu lau Talofa manuo. Malo soifua. Ia, faatalofa atu foi i nai toeaiina o lo o i luga o le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia ma tatou uma lava o lo o auai, faapea foi nai tiga ma le latou faasoa. Leva ona ou nofonofo ma ou faalogologo atu i le faasoa i lenei afiafi. Ia, ua taua e ese le manaia i le faalogologo, e felagulaguai foi le faalogologo i lenei afiafi i le taitaiga maiga o le tatou polokalame e tou susuga. Ia, o lau ou te fia faasoa atu i le ina ia sefe ai le tatou taimi i le fala lea i le upu lea o le fala lafo i luma. Fala lafo i luma. Ia, ia te au ou te talanoa atu foi au ia, ina ua leva ona ou fia faasoa atu, ae se i ou faalogologo atu po o le a lava le iuga foi o le a oo i ai le se faaiuga o le a fai mai i gā e o lo o taitai. Ia, aemaise foi finagalo o lo o faaopoopo mai e lagolago i le tatou mataupu, ina ia faamalamalama atili. A o au le Vao ma Tuipea ma Lofipo, o lou tausaga fanau vaeatu le faafofogaaga a le tatou polokalame, o le 54, 1954. Ali. Ia na ou ola ae foi lea ou faitau le lea i le matou nuu. O le upu lea na ou faalogo o ou taulealea i le matou nuu, E upu tonu lava lea ua fai mai ai le tatou faasoa nei i le afiafi. E a la ua nofonofo lava ua faapea, uei, ia e ese foi le taua o le mea o le taua o le alu i mea a le nuu, faalogologo ai i upu ma faiga o upu a le nuu, faiga o upu a le itumalo. Ia oo mai i totonu ua faatasi le atunuu, e ese foi le taua. Pei o aoga ia na maua mai o i nai aiga, ia aemaise foi o le tautuaina o le nuu e ala i le faatauleleaga sa ta i ai foi taimi. O le upu lava la lea e masani, afai faatau e le matou nuu Tuipea ma e masani lava le upu lea, aemaise lava e faakasitasi le itumalo Atua, le matou itumalo. Ona faapea lea o upu a toeaiina pe a fai le matou faatau, fai le faatau a matai o le a ta te faalogologo, fale o le saofaiga a Lufilufi. Faapea se tala po o Moeogo, po o Iuli, a, le va tootoo o le matou itumalo Atua. Lufilufi, o oe o le fala lafo i luma o Atua. O oe o le fala lafo i luma o Atua. O lena la upu le vao ma, ou te faalogo pea i ai. O lea ou te akaaka foi lava e, na foi fetalai mai Tuuu ia, na o si o latou afioaga e i ai le upu lea. A, o foi lea o Tapusalaia ma o le fala lafo i luma o Sa Asomua. Ia, a lea foi la e fai atu le molimau a Mango ia leaga o mea lea sa ola mai, faalogo i ai, vaai i ai. A, o upu ia e fai ai le matou itumalo Atua, ma totonu o le matou nuu i le faalufilufiga. E masani lava, a tou faalogo foi pe a ou toe siaki atu le ega o papa o Tuiatua i Mulinuu ma Sepolataemo, na na fai ai le faatau a Palepaia ia Leulumoega ma aiga o le tama. Na foi na ou faalogo i lena upu. Na ou toe faalogo lava i ai i le upu lea Lufilufi, leaga o le fala lafo i luma o Atua. O le a matou tapuai i le tatou itumalo. E faapena foi la, ua ou sau nei, ua ou sau, ua ou sau, ua ou sau foi la i nei i Niu Sila. E i ai foi matai lea i nei e malamalama lelei i le lafoga lena Tuipea ma masani foi na latou lafoga mai ia te au le upu lea i nei. Faapena i mea a le matou aulotu. Ia ma mea foi ua ou fealuai ai nei talu ona ou matai. Ia e masani lava le upu lena. Ua fesilisili lava lea i le matou leaga ua o lea ua ou matua ifo nei ua maliu si ou tama, a o si ou tama foi sa faia upu i le matou nuu i ia aso. Ia ae o le tala a toeaiina e ala ona lafo le upu lena i tatou faatau ia e fai nei, a le matou lava nuu e isi matai ua fesili ai, ona o Lufilufi o lea e tau o le matua o Atua, a, pei o ia lea ua i ai uma mamalu ma, a, na te faiga foi upu a Atua pe a potopoto le itumalo. O na e ala ai ona faalupe pea Lufilufi e le itumalo. E le faalupega ia lava se isi, ke le faalogo lava e faalupe ai se isi nuu o le itumalo o Atua. A o Lufilufi lava e faalupe lava e Atua ia, le latou matua, o le fala lafo i luma o Atua, le susuga ia Lufilufi. Ia pei o lau fesoasoani atu lea i le tatou faasoa i lenei afiafi foi e faafofoga mai foi, ae aoga foi i le faafofogaaga foi a le mamalu o si o tatou atunuu. Ae manuia tele lava le faasoa. Alofagia e le Atua, o le Agaga Paia o le Atua na te faalauteleina lo outou tautiga ma lo outou gapatia, Puipea Alofipo ma le Vao. E tusa o le tatou faasoa i le gagana Samoa ma le aga i fanua faa-Samoa i vaiaso taitasi ia ma le faaauauina mo le lumanai. Ia manuteleina lenei afiafi, e soifua ma e manuia. Faafetai. Sei faafetai lava aua o le tatou toe valaau lea, ae fia faasoa i le tulaga lea na aumai nei e Manuo. Faafetai lava mo le faasoa ia Manuo. O lea foi ua tatou vaai nei i le mea lea na fetalai ai nei le tama matua ia Vaipu'a, o le faalupega lea o le fala na lafo i luma, e leai se mea a Siumu, o le mea a Samoa. O lea foi ua faamaonia mai i le fetalai o Manuo. A o le mea o le mea fia faasao, o e le o se mea fia faasao. A o le tulaga foi lea o le aotelega o manatu o lenei afiafi. Tusa lelei le mea lea na le fetalai ai Manuo ma le tulaga lea na aumai e Vaipu'a. Ali. O le matai foi lea faiupu ma le isi tagata lena na sosoo mai a aotele manatu na e auga i le mea e tasi. Leaga a poto ia ia sao lelei, leaga a poto atua, e o le fala lea, o le fala lafo i luma lea o Lufilufi. Leaga o Lufilufi e faia upu. Ae a poto Tumua, e lei e le o le fala lafo i luma ia Lufilufi. O le fala na lafo i luma ia Leulumoega. O lona uiga lea o lau faamatalaga. I le tulaga ia, so o le mea lea lea fai mai ai ia Manuo, e leai e le na o le latou nuu foi e fai le upu lea. I le tulaga ia le faaaogaina o le upu. Leaga a poto atua, o le fala na lofa i luma ia Lufilufi. Leaga o Lufilufi e faia upu pe a poto atua. Ae a poto Tumua, e ese foi la le fala na lafo i luma. Leaga e ese le tootoo e faia upu o, o lona uiga la i lou le lagona, atonu e faasoa mai nisi i le tatou toe polokalame. Lofu la le tulaga, o le tatou toe polokalame le vaiaso fou pe... O e pule mai alo ko fapo le ale. Aua o le vaiaso fou, ia sosoo loa le ma le vaiaso o le Kerisimasi. Ia. Ae lelei le sauni mai o tatou faamanuia e fai i le vaiaso lea, ia ma tatou faamavae ai, le fou faafofoga mai Samoa, faauma le tatou polokalame i le vaiaso a sau, ia sosoo ai loa ma le vaiaso e sosoo ai le Kerisimasi. Ia, taui ua. Ae pei o le tulaga lena, ae pei o le tulaga lena i le tulaga lea na faasoa mai ai ia Manuo, manaia tele, aua e sao lelei. O upu lava ia pe a poto atua. E poto loa atua, e tiga e faatutū a tootoo, e matua i le o, i le mea lea, i le upu lea. Lufilufi, e faigata a tatou mafuta ma tatou, leaga o oe o le fala na fola mua ia atua. O lona uiga, leaga o oe faia upu atua. Ae a poto loa la ia Tumua, ese loa la le fala e lafo i luma. Tailo ia i lau titilo na o le aotelega lena o manatu lenei afiafi. Ae lofo le agaga faaaloalo, ua uma atu le matou pito nuu. Faatofa mai oulua ai ke lua mamao ma Kuipea. Ia, aloga o toiga la i lua aloga sa e. Kuipea. Oi. Wa oi. Ia. Ia la ngai kaunga mai sau whaamongianga nge ke ua wa sa ua lou sa i lunga le ala e. E ai, le ai o lea ua ou kuku i luma o le fale ua. Ia. Ua leva kaungu, Lea ua faalogologo maea atu. le tatou polokalame. Ia, ua lelei faafetai. Te manatu o le o le tatou polokalame, ia, o le faasoa i finagalo, faasoa i le agaga faaaloalo, faafetai. O le aoaotetele foi lena i lau faalogo i le mataupu lea i le fala fola i luma. E faaaoga e nisi o le atunuu i tamaitai, ae faaaoga e nisi o le atunuu i tootoo, tootoo au o le o itumalo ma afioaga. Ia, e faapena lava le uiga, o lona uiga i lona aoaotetele. O ai e pito i luma, a faapea o le tamaitai, o le tamaitai e pito i luma. E faia le galuega e lotea measina a le aiga ma le nuu. Ia, a faapea foi o le atunuu, o le lauga po o le tootoo e pito i luma o le itumalo, ia lena la ua manino e faauiga i ai. Ia po o le foi na te avea le faamoemoe o le aiga i lea taimi, i lea taimi pei ona fetalai foi figota. Manaia finagalo o lenei aso, ia, na la ua talusia ua maua foi se faafofoga a le atunuu, ia, i lea foi mataupu, ma o lea foi nafa sa faalagi ai faapea na o tamaitai, ae leai e faalagi ai foi faiva o Faleupolu, ia atonu o lea la ua avea o se mea tatou te oo atu ai loa o le vaiaso a sau, tatou pai loa i le fale o matai, ia, ma tō loa faamanuiaga o le a foi lea o le Kerisimasi, ae mo le afiafi nei, ia, mai ia i matou nei ma le polokalame o le Vaofilifili a le Radio Samoa mai Aukilani, matou te faatofa soifua. A soifua ia.